Ya, dia mah emang tukang palak, bukan cuma duit doang. No, jemuran mukanya no, lanjutnya yang bolong-bolong segitiga, kotak, jajarinnya pada hilang semua dicolok sama dia. Bentar. Coba putar. Kayaknya ini pernah kenal ente deh, Bang. Oi penonton. Hey! Ini nih orang kita nih yang kalau lagi butuh sok kenal, sok ngaku saudara. Iya bener Kai. Basi. Oh iya, kan tak kenal maka tak sayang ya. Bang, ente mau disayang sama dia? Enggak deh. Makanya udah Bang, gak usah kepanjangan cerita, cepet sini bayar. Oh, aneh inget sekarang. Ente waktu zaman SMA malah malakin teman aneh. Pantesan gedenya udah jadi debt collector. Nah tuh ente tahu. Berarti aneh jadi debt collector udah passion. Lah mana ada debt collector passion? Bang, ente dulu tukang palak. Ya, dia mah emang tukang palak, bukan cuma duit doang. No, jemuran mukanya no, lanjutnya yang bolong-bolong segitiga, kotak, jajarinnya pada hilang semua dicolok sama dia. Bujuda bang. Iya, namanya juga malak, pasti ada apesnya Kai. Kalau nggak dapet duit hari ini mah apa aja, aneh embat Kai. Bang, coba aneh pengen tahu. Coba contohin, ente gimana cara malak?